Mitela nono. Baba damo re·baanigimin miteljok bura buri mo? Oe, bura buri. Oh. Acha, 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 acha. Acha, ba, nono, ia, nang·ni burara banoni? Iaba Turanin. Turanin mo? Oh, acha, acha. Turanin mo? Bana nono, nara Baba Dham, ia playground-onara maina re·baachim, mainigimin? Baba Dham playground manide iano dingtangmancha ia da·o 2 days tournament, jekon football tournament ong·atengachim, bisong angko kusi ong·e iano okamatanigimin angade da·alo iano sokbana nang·o ga·akaha. Unigiminade bisong mija re·anggipa anti angna phone ka·emingna abi na·a chingni tournament-o bak ra·na gita man·genma ine kusi ong·e okamanigimin. Da·alo angaba ino bakko ra·na gita re·bapaaha. Acha, mitelbejok. Ano nang·ko an·ching Garo Hills gimikode ine agangen. Ba Garo Hills gimik ba Meghalaya-o bilongen niksenga. Moba, nang·ni single ong·e, a·ani ke·tik salni noksinggipa Garo Hills gimikko na·a re·e re·enbana manderangna nang·ni changa sapaniko ring·mesoke manderangna mesokanigimin aro A·chik jatna bilongen rasong mikkimo. Uandake an·chingni pilak changa sapaniko ka·donganiko mesokenchim ong·ode jatnaba rasong chabi ong·amo. Miteljok, lekin mana iano tournament-de nang·kosa maibamo invite ka·amo. Acha. Miksongani mikkangchi maiba miksongani nono na·a dongama? Angade maiko agangen da·o dipetde an·tangde YouTuber ong·emingna, YouTube-o janggi tangenganigimin da·o dipetde maiko miksongani agangen an·tangni future-oba da·o dipetde angade an·tangde maming government service-rangba dongja aro anga dike service-ona miksonganiba dongja. Indake jeko anga ka·e cha·engachim uan angnade bilongen namaia aroba da·o YouTube-o bilongen artist-ni gita anga bang·a Garo Hills-on ge·antichin anga mande ra·aniko man·a aro bang·a manderangan angko respect ka·a, uni gimin bilongen kusi ong·a. Angni ia janggi tanganio da·o anga nambatgipa angna stage-ko man·anigimin anga ian ino anga bilongen kusi ong·e nika aro chu·ong nika an·tangna. Acha, miteljok nono. Lekin bana ia buningara nang·ni burara maiba service-rangko ka·engaba biara? Nang· burara? Biaba da·o dipetde maming da·oni gita government service-rangko ka·a dongja, indiba bia an·tangna da·o chinga bura buri an·tangtangan, chingade joton ka·sitape janggi tanggipa ong·a. Unigimin an·tangtangni kamaiko maiko aganatgen, chingade mo an·tangtang da·o jeko ka·e cha·enga ukode aganatna gitaba man·dika. Unigimin chinga alamala chona rema business-rangko biaba ang baksa ka·enga aro biaba bilongen nokdango da·o jegitaba janggi tanganio problem ong·genchim ong·oba, chinga bura buri milimingna jeko man·a ukon chinga ka·e janggi tangenga. Acha, miteljok nono. Nang·ni aganan baksanaba chingaba niksoenga YouTube-o. Bilongen nangrima, mo, ia angni buninggipa bilongen supported. Jechina re·anga, anga chanchia gisik saa dongja. An·ching ia actor actress-de niken gisik saani katta dongja mo. Biaba nang·ming ja·rik simsimaia, aro mamung gisik saani dongja ine nika bini habit-koba. Mo, bilongen name nika. Mitelbejok, ia Baba Dham area-ona playground-ona na·simangko chief guest ong·e watatahanigimin. Ia Baba Dham da·o today match-o bilongen mikkim rasong chabienga. Unigimin gitrangkoba na·a ring·angenma? Manderang angko request ka·genchim ong·ode anga kusi ong·en git ring·e on·aigen. Acha. Aro unbaksana da·o dipetde da·al salde bisong dingtangmanchako kusi ong·e okamahanigimin. Angaba kusi ong·aia, free ong·e bisongna anga git ring·ako nangnikgenchim ong·ode anga chu·gimik gitrangkoba ring·e on·aigen. Acha, acha, acha. Acha, mitelbejok nono, buningko mitelane. Ia gitko ring·aina mo? Oima? Ba ring·chapo dongoban? Saksa ring·atna biangko aratgen angaba. Ring·aima? Na·songko nangani ne? Hai, Ripeng baju dongjama, nang· baksa re·bara, hai angko salboda Tura Bazar. Roronggen nang·ko anga Phildawari, Edenbari, Chibagri, Bakano, Chichi, Turao Devi, Baba. Chingana dongjaode, Nehru Park-o, DC Park-o, Eco Park-o, Gandhi Park-o, koi koi ka·simna rona. Hai, hai. maiko nienga? Maina jrip jrip? Anga indakpile golpoengjok, maikobade aganchakja, chanchienga gisiko maiko man·ja a·gilsako. Nang ka·sako indake jringjrotna janggi tanggen, chichirioba nang·ko ja·rikaigen, ja·rikaigen buda. Na·a chichirina uchi nanga re·baaigen, nang baksa jeko cha·ako nanga cha·paigen, hai. Aro gambate cha·paigen. Janggi nang ka·sanide. Man·giparangde ring·bone? Man·ama man·tokja? Aosa man·ama man·tokja? Na dakode game game ring·atbo. Hai. Jichi jachirioba ja·riksimaiane. Jawa seke katna ang kemancha·akone. Facebook, WhatsApp katna man·ja, nirok chotchangja, maiko dake dongata angkode. Ang ka·sara, ang mikura, amitari dongna man·a dake angkode. Ang ka·sara, ang mikura, amitari dongna man·a dake angkode. Baosa chokba chokja. Winner-rangara, winner-rang chokja. Evergreen ong·e ka·sabo, angming name dongkambo, tol·e tol·e paksike ga·ka·a nangabo. Evergreen ong·e ka·sa. Ara changsa bilgo doatini. One, two, three, hai. Baosa bilgo doatini. Na·song bi·sarangara chrokna gongna nangade. Skangchi chonchon miting bilongen chroka. Skango chende. Oh, imo gimikan exam donga. Da·ode na·song an·tangde exam donga, angko git ring·na aganenga. Hai, da·ode git mas. Hai. Marap, marap, ring·atpabo gimikan da·ode last. Hai. Jeo badongbona, jechi baribona, bang·a nangni crush. Jawoni chipalgilo ba silbatako nikeno ba bang·a bini crush. Gari gora dongjaoba I don't care. Rorang maigija achiba hai somewhere. Gomble somai jukang ka·tongde. I'm gonna be a TikTok, TikTok. I'm gonna be a TikTok, TikTok. Ka·tongo TikTok, TikTok. Ka·tongo TikTok, TikTok. Exam-ode TikTok, TikTok. Ka·tongo TikTok. Ka·tongo moja exam-o. Ei, mai sokbagitai, ei, moja. Ong·a, ong·a. Hai, chigata. Wagamna kracha, gimikan chiktokaia, game game chikto. Anga wagam ramalan chikengode. Wow. Mancha. Jawa me·chik gita dakgipade ong·ja, nang·ko tangka paisana ropgipa ong·ja. Ong·gija chanchie dena agile katna be·angko. tiptoe. I'm gonna be a tiptoe, tiptoe. I'm gonna be a tiptoe, tiptoe. Ka·tongo tiptoe, tiptoe. Ka·tongo tiptoe, tiptoe. Jawarangde jora jora rotokenga ka·satang mamung kenagri. Na·a angna ka·saode sana man·ja kene rona accept ka·bo please. Janchi sime anga nang·na peer pressure. Nini tantirang be·eno high temperature. Bomb blast ong·aingjok ang ka·tongde. I'm gonna be a tiptoe, tiptoe. I'm gonna be a tiptoe, tiptoe. Ka·tongo tiptoe, tiptoe. Ka·tongo tiptoe, tiptoe. Aila srigat pada gapate. Ya, chia kata ya, ya, chini dongtani. Aman singja. Aman singja. Da·ode na·songna mingsako aganna sikenga, chingaba skango poraisa dal·a, na·songba poraibo, poraijaode mamung bimang ong·oba gamchatja, ong·ja. Chingade skango bidana branga, na·songba bidana brange da·o gitchi stape poraichengbo amano singer-rang tangtangba ong·na man·aigen. Monikako nangja nonode, singer-rangko nangja, na·songan singer ong·na man·aigen. O ma·sienga? Oe, na·songan ga·sugiparang bang·a YouTuber-rang da·si angna nikengachim YouTuber-rangko. Git ring·naba changgiparangba donga, na·song an·tangba angni gitkoba ring·na man·tokaia. Nigimino angni git ring·a mai YouTube-o niksoeni min. Ianan chu·on gaibojok git ring·akode. Na·song name poraibo, exam name pass ka·bo, amino exam pass ka·ani ja·mano angna misti on·na angko okamatbo. Oima? Invite ka·bone, exam namtoko ka·genma? Oe, ka·bo. Ka·na aratenga sabanade aganjaenga. Ne, pilakko mitela, waldam, tata, bye bye dakaino. Aro bye bye, waldam. Bye bye.